Lait a parâsi, fîs di Beniamin, fûr di Gjerusalem, in Tecoe sunait la trombe e sun Bet-Cherem alçait il segnâl, parcè che de tramontane e sta rivant la disgracie, un grant flagjel. Jo o vuei fruçâ la tiere e il passon gjoldibil de fie di Sion. Li dentri a jentraran i pastôrs e i lôr trops. Cuintri di jê a plantaran tendis dulintor, a passonaran ognidun il so toc. Proclamait cuintri di jê la vuere sante. Dai, tachìnle in plen misdì, puars mai no. La zornade e va jù, si slungjin lis ombrenis de sere. Dai, frontìnle vie pe gnot e sdrumìn i siei palaçs. Di fat, cussì al dîs il Signôr des schiriis: Taiait i siei arbui e ingrumìn la tiere cuintri di Gjerusalem. Jê e je la citât cjastiade, li dentri e je deventade dute une opression. Come un poç al fâs pissulâ lis sôs aghis, cussì e fâs pissulâ la sô tristerie. Li dentri si sint dome violence e pestadice, denant di me o ai di un continuo dolôr e pachis. Lassiti coregi, Gjerusalem, se no la mê anime si slontane di te, se no ti ridusarai a un desert, une tiere cence nissun dentri. Il Signôr des schiriis al dîs cussì: Rascjetait cun scrupul come tal vignâl i rês di Israel. Torne a passâ cu la tô man come vendemadôr parsore dai cjârs. A di cui aio di fevelâ e cui aio di suplicâ par che al scolti? Ve, la lôr orele no je circuncidude e no puedin rivâ a scoltâ. Ve, la lôr peraule dal Signôr par lôr e je deventade une vergogne e no àn nissune passion di jê. E jo o soi plen di rabie dal Signôr, o soi stuf di stratignîmi, struncje sul frutin che al è inte strade e sui zovins dâts dongje insiemi, parcè che tant l'om che la femine a saran brincâts, tant il viei che l'om cjamât di Diu. Lis lôr cjasis ur passaran a di chei altris, insiemi cui cjamps e cu lis feminis, parcè che jo o slungjarai la mê man cuintri de int de tiere. Sentence dal Signôr. Propit, dal plui piçul al plui grant, ognidun di lôr al cîr dome di ingrumâ, dal profete al predi, ognidun di lôr al va indenant cu la bausie. A medein la feride dal gno popul cence dâi pês, a disin: Salût, salût, ma no 'nd è salût. A varessin di deventâ ros pes porcariis che a fasin, ma no deventin plui ros par nissune porcarie, no rivin plui a vergognâsi. Par chel a colaran framieç di chei che a colin, dal timp de visite a saran distirâts, al dîs il Signôr. Il Signôr al dîs cussì: Fermaitsi pes contradis e cjalait e informaitsi sui trois di une volte, lait indenant pe strade che e je la miôr, e o cjatareis une polse par vuatris. Ma e àn rispuindût: No volìn lâ di chê bande. O ai metudis lis vuaitis parsore di vuatris, stait atents al sunôr di trombe. Ma e àn rispuindût: No stin atents. Pa la cuâl scoltait, forescj, e tu âs di savêlu ancje tu, semblee, ce che o fasarai cuintri di lôr. Scolte, tiere, ve, o fasarai plombrâ la disgracie cuintri di chest popul, tant che prodot dai lôr pinsîrs, parcè che no àn volût stâ atents a lis mês peraulis, ni a la mê leç, che le àn butade di bande. Ce mi impuartial a mi che al rivi incens di Sabe e canele de plui fine di une tiere lontane? I vuestris olocausts jo no ju ai a grât, e i vuestris sacrificis a mi no mi plasin. Pa la cuâl il Signôr al dîs cussì: Ve, jo o metarai berdeis cuintri di chest popul, e si inçupedaran intor, paris e fîs ducj insiemi, l'amì e il so confinant, insiemi ancje lôr. Il Signôr al dîs cussì: Ve, un popul al ven de tiere di tramontane e une grande gjernazie si met in marce dal ultin confin de tiere. A tegnin strents l'arc e la lance, a son crudei e no àn pêl di dûl. Il lôr berli al è tant che un mâr che si remene e a van montâts su cjavai. A son pronts tant che un vuerîr cuintri di te, fi di Sion. O vin sintude la sô nomine, nus son coladis lis mans, nus à gafât la pôre, come il spasim di une parturient. No sta saltâ fûr dal cjamp, no sta cjaminâ pe strade, parcè che la spade dal nemì e je un spavent dulintor. Fie dal gno popul, peiti cuntun sac, rodoliti tal pulvin, fâs corot come par un fi unic, une vaiude mare cence fin, parcè che a colp al plombarà cuintri di nô chel che nus fruce. Ti ai metût framieç dal gno popul, tant che un om di esperience, tant che une fuartece, par che tu cognossessis e tu scrutinassis la lôr condote. A son ducj ribei, a van fevelant malamentri, ram e fier, a son ducj int che ruvine. Il fôl al sofle, par che si disfi il plomp, il fonditôr al font dibant, parcè che la scurie no si distache. A rin di scart, clamaiu, parcè che il Signôr ju à scartâts.